Lit, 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 lit. Pwede ka pamangkot? Alit? Lit, pwede ka pamangkot? Mangkot ko tayo. Pwede ka pamangkot? Hindi. Pwede ka pamangkot? Pamangkot ko. Pwede ka pamangkot? Ha? Pamangkot ko, pwede. Pwede ka pamangkot? Uy! Pwede ka pamangkot? Hindi. Pwede ka pamangkot? Ha? Mangkot ko. Pamangkot lang ko. Pwede ka pamangkot? Lit. Pamangkot ko, lit. Pwede ka pamangkot, lit? Lit. Pwede ka pamangkot? Pwede ka pamangkot? Hindi. Pamangkot ko. Wait lang. Pwede ka pamangkot? Hindi. May mapamangkot na ko sino. Sige na. Pamangkot ko. Pwede ka pamangkot? Ha? Pwede ka pamangkot? Ha? Lit. Pwede ka pamangkot? Ha? Ha? Pwede ka pamangkot, lit? Oo na yun la. Pwede ka pamangkot? Oo, hindi. Uy, buta ka, di ka bugta ka lit. Mangkot ko. Lit. Uy, pagkatulog, lit. Alas na yung binalit. Buta ka, lit. Pwede ka pamangkot? Ha? Ha? Pwede ka pamangkot, lit? Lit. Oo, bala, lit. Oo. Ha? Ayun ka, yung mga mangkot ko tani po. Mangkot ko pwede. Lit. Yok, tipo, tulog mangkot ko tani siya. Pamangkot man ako siya. Pamangkot ko lang kung pwede ka pamangkot. Wala ka dyan. Huwag lumugtaw. Lit, pamangkot ko, lit. Lit, pamangkot ko, lit. Pamangkot ko si mo. Pwede pamangkot, ha? Ha? Lit. Pamangkot ko, lit. Pamangkot ko kung pwede ka pamangkot. Sige na. Lit. Lit. Lit, ayaw ka. Tulog sa.